Rə jii gʊ niyajiiyʊ ka nəngnga gusute, ka nəngnga jii tən təm, na jənni warigʊ ka muriyu. Wʊni jiwʊ Niyajiiyʊ a nəngngai rə nyagʊ, jənni warigʊ ka jagʊ a Niyajiiyʊ tən kumniitang gʊ. Niyajiiyʊ ka nəngnga jɨnii jiiri dandang tən namtə dandang warigʊ, ka nəngnga ni rə jii gwi rə təm, ka gutən yuum a bwarta jʊti ka chi rə yuməng. Niwʊ rə jii gwi mən bumwa Adamu, kə Niyajiiyʊ a jəgmən be fəri wa Adamuwi kwan, ka nəngnga nyui na yullo nyuiya Adamuwi wʊ tʊgari, mən bumwa Hawa. Adamu tən Hawa ka chiitən hangʊ rə bwiləmri a mura ku rə nyiyari, me kʊnong tən bwiyatəwe. Niyajiiyʊ ka sotəna Adamuwi, bən jaw yagi beta riiti, məni ki me bən jaw. Jaw beta kang riyangngi ki bən bwiya. Məni Shedan ka bungo Hawa, ka dəb beta riyangngi ka jaw yagi. Ka ne nibari ka jaw rə kəgangngəng. Ka ne fəri Shedan a lii Niyajiiyʊ. A wai ji chim ba jiim tən Niyajiiyʊ ka kiya. Niyajiiyʊ nən yəlgo nəbbə rə jənni bwirai me ba chikin. Ka kamən Adamu tən Hawa a ku. A nyangngəng Adamu na Hawa tən dʊk kangəng ka yʊ kʊnong tən bwiyate. Niyajiiyʊ nən bunte rə kwani. Ka jaw kak rə yodai a nəm deni. Ka kulmən a yəngna tən jʊwi a hanjimi. Na ba kawe bwi na chi chim kin. A wang Niyajiiyʊ ka nəngngai jʊwi ba jəng nəb gra kʊnong kə na ba nyang. Na dəmən jənni bwirai a jiyu tən bujiri. Niyajiiyʊ ka nəngngai gʊ jʊwi sʊ a ni yʊweri Ibrahim. Ibrahim ka ne fəri Niyajiiyʊ ka ne gratəng. Niyajiiyʊ ka butə yəm go gə dəgtən kang. Na nəbba gusətə ma ji warigʊ. Ka ne yəm buurəm gə ne dʊgʊrtə mwam. Nyəra jʊsai a nyuiya wibangngi. Na betə sangngi a ji. Ibrahim ka ne fəri Niyajiiyʊ. Ka ti hangʊ ni nya bəri netang ka fəring kangəng. Gʊko Niyajiiyʊ ka bungo Ibrahim na gə chu ki ba nəgən fəri na to soriyangʊ ki, ka sotəna Ibrahimi go dəb bwengʊ na tunggəmən. Ibrahim ka yəm go mura yəliwe gʊ Niyajiiyʊ a ne yəm buurəm go gəbə ne dʊgʊrtə mwam a nyang ka ne fəri Niyajiiyʊ ka nuitənəng. A nyang ka kura bwi go gə juu bwengʊ na gə tungtəna Niyajiiyuwi. Məni Niyajiiyʊ ka sotən go kari bə nuitən bwata bwaihi, kə yəm kamən saire, kən kura bwi bən nuimən yəm. Kən Ibrahim a chu bəglar rə donəngəng, ka tok bəglar ka tung a nyuiya bwengʊwi. Jiwun Niyajiiyʊ a nəbən bəglar nyəra tungtang na bwiya nyuiya bwe Ibrahimi. Ka nən yodai kunta a nəbbangəm. A gwe jənni yaiye Niyajiiyʊ ka nʊngngai go kə gə yəngna bwi gə nəbən tungtang a bwiya bərə nəbbe. Niyajiiyʊ ka nʊng dəm yʊwerəm go gəbə təme niwo merə jənni bwiraiyʊ. A bwiya a nyuiya dʊka Adamu na dəmən jənni bwirai a jiyu tən bujiri. A tungtang kuntang ka gəng ba wumtən jʊwi a ba ne furiyəm, a chiya yolotang tən niyajiiyu. Nəb yʊrʊng ka buu ni hii go niwʊ ka beri, a sʊwe go niyajiiyu ba təme ni hii, a jəg nəb na ba nəngnga dutə kərəkwang a jiyan jii a dun da niyajiiyuwun. Jitə betə mwam ka məna beng. Nəb yurəm ka suwi ma jəni ni jəgri ba nəngngai na ba nəngnga bwiyan giyu. Ni yurin Dauda ka suwe go niyajiiyu ba sotəna ni jəgri mwe mən yəla miyʊ. Ni yuri ka suwe bwiwa yəmbə niyu ba dəb fur ba bu bwe bari. Bwewe gən bwandə kərəkwangən da niyajiiyuwun wʊ ba nən gusətən niyajiiyu. Nəb yurəm rə kigin ka mula go ni jəgri bən buwa Baitlami na go ba dəga Urusalima nyəra ni duwan jiyu. Ka suwe bo go bu chigorə doyangu ba nəbən hangu. Nəb yurəm ka suwe go ni jəgri ba tung yum bangəm. Hanyim ka bu ni jəgri go yəla niyu. Ka suwe ba dəga kaka niyajiiyu. Na niyajiiyu ba ne kumni a jiya təm warigu kərəkwang. Jitə netə təsuta suwi, guni ka chiya təmbe, wʊ dundangən mo Yesuwi. Jiwʊ nəba chu jəni Yesuwa nəngngai, ka gul bwitan jiyu go, we ni jəgri higa. Wuloniye bə nəngnge Yesu nən wuni ki, na yagi jiniya suwei na nəngngai, nyəngkə mula ga waniyəng. A wulowe ni nəngngari bə təma Yesu, merə niya lau ba nəngngai, məni nəngnga wuloniye na nəba yəm na məsa yobiya Yesuwi. Kəmən mula nə ne mwen Teofilus, jəni susuriyu a jina nəngnga bwiya mura nə niyu, na yəyəm bi nyama ji warigu. A kotiye jiwun gwamna Romawai na Hirudus kuntangə ni duwa Yahudiyai, niya jiw ka təme we təmri a bwiwiya yəmbə niyu a Nazaret, dunda bweshiwi hin ma Maryamu. Karini tata Maryamu, niya juka yonanda, bən fur, bən bu bwe bari, bən bu mon Yesu. Nəngnga yine, yəmbə ni bari. Yumbi yulgon ba be go muyu, biri nyang bwe yulgo hi, bən bu mon yila niya jiwi, dutu tangu meba ji. Maryamu kadi suweri chigra Elisabatu, wuka yu meba nya bwei, məni niya jiw ka diga də fur. Ugramiyu. Maryamu, ci Maryamu. Mwen dag nan kangi li nyim wargui. Bwe bən bui bən dag tan kang. Rini tan kasuran kamungun bwe kami ya furi kamagai rubwe lamri. Friyamiyu wer niya jiw. Kan nga bwe lamri riniya jiw amiyu ni jagri. Aku yigira kak ne babigo dekkan. Le le masi ne ba Nazaredim. Warigu ayim nidu Kaisar Augusta kasuya go bin nga keran. Ne warigu adiya tumba buungum. Namula duntu tanjiu. Yusufu ka di a Betlami na mulai ti Maryamu a jitini. Mini me kan we brininji a Betlami, gusuri adutin ba nyai ngun kuya bitui. Ka yaram to mata tari jigarin rukum, ki we tumri wani ya jiwa jitine, ki kwetere yin hanjimin, ka ni tatar kwani. Akokui, abudan daudan, kumbugumin ni jigri. Yaram kadi wulan na ti chugbe fim bu nan tiyer yanka jini jawra bitingi, njiya wo yimbu fim ba buwan ka ni jirin. Ko Yesu ri narurgi kin mwetin jinin, kin kautin dun mo Yesu, kin Yusufu ti Maryamu adiri bwehi a Urushalima na ti ne niye ju. Ni yilgoi ka kaita niye juwi nin siman, we dui ka ne yin burum ga mewa buyafu a cube Kristi. Niye jiwu du buiramu a buyaku lamang, kin cu da ta tamo nyin kan sui mana rigan. Kamtamiyu ka cu ni jigrin tamai, bwewe niye jiwu nga saman, dak tankan warigu. Kamar mun sedan jin, nyin kin sori wa funkri rigin, ka kawe buyaw kaitan jiw amura Nazaret. Yesu walo jitu ko wajitu suwun, ki tetene adir ga Urushalima jitangatam. Mini kawe buyin kamar gota kakinin, Yesu ka siya bu. Ka buya bir fare ko ti wanbi, ka nya a cici tin mularin ba funkurun, amura kaita ne jiwi. Ila wuni wai wai ngai manguli ta taiti. Wa Nazaret nilun ka fung bune, kin cilan yinotin. Warigu ba nim kamana buni. Yili, wulai dukkan abuban nyangin. Jiga temu na me knan lang na fannar kwani. Wala nga katu fairin. Tembuton chikok nga sere temunga. Kabekin a Nazaret, kayik tumbuir bursan tengran, ni a yutin nap kayo tanda. Ajidu ko wajitunu dini du tebarus kananga duti. Jiwin Bilatus Buntus kan gwamna Yahudiyai, na Hiridus kani du a Galili, na Anas tan Kaifas jibi grambe tung jinim. Yamba ne jim ka betina Yohanai, yila Zakariyai, kadiya mura tamba urdunum, buru buwan ka waitan kai hiya butan akangi. Taddu jine buirai, nan dukkana hi, ni ajiyu bayuna gaman. Yankan mula a wanka ni yuwere ishayan. Guni kamoe wuri ase yung na jui birini gra. Yung na jui asisap biriyom temera sirte warigu glani tembangar achilas dek juta shulai asisap. Gulgijute gulgi Nëb warigu Bachu jiktang kangang. Oh, subumun jimin nangai. Jun banang gersente. Mafamona nanga wulai. Tuga bini juwi bini fungi. Wukare dutu tusuwi. Achinkwak anekin ni. Merigi. Nuwunu karumwani. Kwak awutugo. Ni misari. Nana ba kurachim da durnum. Nana nga wulai. Tukura bungotina jinsuwai. Ni gira mani nin. Wulai nin ngari. Karibiti yaman chimrani rukumni. Karbin titi nyaragu agwa duti. Tumida riji murgani. Sobomun numwe Kristi ga. Mun wai gaman hi ni hi. Mene gu kwan ka bere wukalir grati. Nsi tumban kaman dutu talabar tangui. Hangu ba wai gaman hi. Riyumbe yulgam narakra. Karubagi angiya kang. Bayamun furi nakura kwai abunangu. Yulgo ya sutne wa Yesu dur nyira muglong. Hijira ji Yesu ego mun bwe mi mun fari kunil mang numwe. Jiwu Yesu suseri karjitu futu banbi. Kakawa buya la Jordani ariri weni dui. Kadiri ga siya gunjeda bungoi. Akotiye ye furtu gwariye aji wewe ajabu guji. Kin jedana sotun go. Kum bwe ni jiwi ki wulga wede yulo mande funfuman. Kin mulamo ni me ba kwarar mande fumun mene rimba ne jiwum. Kin shedana gwini Yesu abang kanung tutta gusi ya ji banyi. Kiban nan tay grate tin jina kani wargu birki kin ni jiniyeye binne ni won samani jiniyeye wargu baci yumi bo kiban ni grate ki. Kumula ne grate ni jiyomu gun kwan gaban nga to ser. Kin shedan adirige a Urushalimang, kasirige a julaketa ni juwi. Kamun bwe ni jiwi ki mwe watam, yimbanga masu ego weni tamriyangu bajigan naton, bachiran rekanan jiw, nan bakari na namu babotan buya jiya wete. Ban kasuwe, karimbungo ni grani ya jiwa mu. Kə hangʊ a be Nazaret a gwa grawi. Aha. Ah. Ako giriyu kadiya kaita kurgarangi nyang kami tuwung. Kumbu mo keguka amura wankani weri ishayang. Weni dui kasia miadur. Kasai men gonsotin belmang ma bemergem. Katimia gonso ma bembuam benjige na bendubum bacutum nyagu. Njige bem fiama kanga basingum. Nanswe mwaji kalawe weni ajiu bajing ne bangimi. Kasu yem nyagu. Imba ne jumbun kem karibui, nkitini kergeng. Imba wangam yimbi nyamga. Mene ne jegre mo bere ngabari yimburum. Bani yim no nyene. Abuna ngatangi, itu su yimburum, ni tuari, tuari domun. Itu kami tu simen, nengajini nenga tembamumi, ini limo, nenga kafarnaumi. Kan sugaman, nem negra tini temri atembangam. Abontite Yesu ngedongen gong gini ni samen sawiu. Ntme mo jing ne bangmi. Ni ne ba Yahudawam angabu gonenge. Fargo na tin nyinge abang. Ka wulga bui ajilmina kulun. Kadi kigang. Kabe kabanahum buda kulo Galilin. Seda Romawan kanung bui awuni ka warigu atum nabkalang yamere ni samani na jigya du tute sengri. Cibi lemang. Namo ya nigra. Nga singir buntlangga siman. Ulaya dang. Angu me badiga ne nyanga. Subamiyam, subamiyam. Subamiyam. Yesu subamiyam. Ko nebesu kadia ruang ini. Ni farsite ni kuracim da duni. Ni farsite kaguna ruang ini. Kunan ni ajiu bengke memeni rusui ni meri binyami talbe niranep. Kunan memeni rani kuracim da duni ure. Mensohi kalitusua nyibi. Menen kwan amura jinamiu. Meni ni kuracim da duni kasia pre. Ada membagu kagaji baru free anggu suerugo ni ajiu ni kunang kaming konsogaman ni ricim da duni meni farisite kanya gua ni ajiu ni acuyar mentang aduringi ben guge ni agugdiri ben sigatem tungmuntelong agwa hiuleyu. Namwe, tengka gembamum, tukigarte tetau late. Ah, negra, kana nenga ser kumu warego. Entabe guji. Məni suwe nyang mən kwi gartihi. Yakubu, Yohana. Yakubu, Yohana, tə ber bontulong tə tugabən ulak. Me bənən dəmən nə wuwe karimən. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Dimanami nigra. Man niri jini bwirayo. Karini tate. Aku igire bututuwa nibe. Tibe tikausu ayimba mim tuni bitinyanar tifone ajiu jibanyabuyu tibu hangu jikar doi ni bwira adu bwira nangan ni umeri ilgoyu adu furangu nakabwi agwane ajiu na nui buntangu ba inotin ba jirri bwilamre na fong richimbil mangam Kabere gwe tu. Yesu, Yesu, kinchilan tigi mi yuwa mi yugan kwan. Nigra ni kunan kamiyan. Rijitu ko jitu su mini buyare. Kinchilan diyanindi. Yairus kalle. Yesu. Yuwa mu ka buya karine kunan nigrahi. Karini tate. Nabi binyam kiba kwara. Karintiwi, wuciwi ya buyabe ndum. Bwe, mangun. Tene tunguji ajau kikausu karen siriji nga buyu. Abu kinyangan kachuni kurachim duruni lawi achichi afugan kaserin yire. Fangiye. Kən Yesu a guya bangəng. Ka chi kum ruwa nyini. Tımasilan kasuwa gwa buku a jirbisu abubuwan masarim. Simon wa hanguwa bugan Bitrusi. Nan Andrawus ginci. Yakub. Yohana. Filibuse. Nan Bartolomi. Matthew. Tomase. Yakubu bwe Halfai. Na Simon Runuguni. Na Yahuda Jen Yakubui. Yahuda Iskarioti Ubami Yesui. Tanga kang jin beri bonenam dutu tanggo nenting ni. Dek tanga kang jin beri jun kum betul rira. Dek tanga kang beri witu kum betul nora. Dek tanga kang jin benem degen kunang nora gedem. Sueri go tin bebuiram beri ila niu. Tuni lemang tilang rubi lemre. Berki kenti gemen guru kuntan aji meni nebeciraman nganyang anep temrem. Jirnukun, Jirnibi, Jirnaru, Jirwin, Furtusu, Bugin Nyai. Wula jiga man kuwari ko. Kuna jin, birjina kanim. Kitinya gudan jinin. Me ba farga ga nga jina kani ba nu jina fa. Kuna jin, butu nura kum, butu ruwa ruwite. Kunan kanya gan jin bindu warganam. Mene ne bicira masu yim anab tumurum banyatam. Kan sogaman jin bitunim. Fa ne buiram. Nangati nyago abakwilanam. Dekten kang abaluk tunum. Ruwa brirbu lanam. Mini guwa bana guwuliki. Duwe aba wuli kwani. Mini guwa inin dukunugininki. Duwe ayugu kitileng. Tene wichilari jiniyu. Mini guwa yujie mwiki. Karibungul makabanan. Nga tina bagi, nyingke tefar tabagan nga gamenang. Kemuyo tinda biyo nanu buigi ki. Berulai biyu gurung, nabebuiram rekeging benenganyang. Meni menengah tinyago abenengarim ki. Berulai biyu guri, nyang berbuiranem. Ba mabra gonyine. Ba so te yem gonyine. Ji sirmi. Fau kamən ba kagəm. Nəngngatə nyagu məni ne ki kar bən kabi yu, ki məni bən nya gudu kuntan. Bətə chi bətəm ba Niyajiiwum. Ni yobi nya a gʊ bə merə wʊnanəm tən bə bwiram tə chi rə bunte, yəra kə ten jɨnu rə buntəng. Jigbən Yesu. Kar tə nəngnga dute kar jin bo. Kar ne letang na kari bə nən letang. Tə yino bə yino gəmən. Fəng nən nən a juwi nigra. Ne məni ki bə nən rə kumang. Rə chilembau rəgi ngu bən banən rəgi. Du kwan me ba wutər yang a gu. A nəngnga nyang ki ba yəra warigu a bwa. Bərə wulai kəmən jiga yəng ka kəmiyan chimiyəng bukke mənən dəlan a wuma kəmiyəng. Fəng nən nən nigra. Kənən fan nə ku nigra. Nyine bwiləmri nə ne mo bən na noni. Məni nyine bwiləmri rə ba niyim ba Niyajiiwum na nitənəm. Mən faw mo mən yəm ni we. Mən kəma mo nənge ni jigri ga. Ni Farisiti we ka bu Yesu na tə jaw kin. Ka diya kin ka ci go na gi jaw. Tə be jin bitibi tə di. Kutuni tə di. Ka diga yo bi bwira warigu bo mənin bitəm bə nyam. Wulai ji nəngara gwi. Yimbe. Wulai ji nəngari. Ni wana nuni yuwa yimi ki na bayam ki wuni nyingu mabrare ki. Na bayam yobu bwirangu kamuriyu. Siman ki yim ki gi wuni nyiwe. Masi sununguji. Kani bisu bayu suni ani nibin chimiri. Kwan dinari betitinu kwani furtinu. Meru kwanan jiya miri ka yinotin ji bisu. Wune bali yotanga da. Mun chumo wun yunotin suna chimir mwami we. Kinsu nyagu. Kinchu nyiwe. Kindiga kaitamu ni bihiya naniyu. Katumu nanamiyu ribeti kimi. Katrusa riyiring. Ibe resurang ka burtangeng. Mini ndigi ogung adubu burtangami. Mini mbeberunung beridudamin. Nyang kasai menung ananamiu. Kensunen di. Yotang kadang kukuntang kanunge go ki inoten. Mini uni inoten baniu. Benung biyodai bani. Ki inonin jini birai. Netang kafring kajegan. Ayo wori yimbal mangam a jedu tane ju bu ko ajir bu sumbe tumbagi nyimbon kam weni buirayim kakin Maryamu mbirma Magdaliyai Joanai woni bare kusai nga sera gwa Hiridusi na Susanai. Məni Hiriduse wun gwamna a təmba Galiliyəm, ka dəg Yohana a jarəm bəri nʊngtang a bwiran da na nyuiya chiwən. Nyagu nyəngkə nən lawe fʊgang ka niyanəng kən jire rə buyate. Buyate hi gən bwe kwan a yugyohi. Ji Yesu a chui furiyangu ka ri rə bumte ka taw rə kang a suwe go, Bweli kən sunən gun, kə niya buyai a gunəng kən Yesu a yaktəna neng. Tə gul hangʊ mo nan gən Yohana sʊbəmən go ka beri ga, nən kwi kəmta gʊdang ga. Nigra. Nigra. Yohana ga təmbne go nən gulən. Kə nən mun suwe mo ka ba be ki, nən kwi kəmta gʊdang ga. Kabi tə sotən ji tə chui na tə niyu. Dube kə chure kurte ka yore. Nyəne bwiləmri rə ba ni bijigər nəmi. Tlai gugi. Ndəbən a kuma miyu kə mən churu ga? Kə mən churu Yesu. Ni wari ka jir wari dukangəng. A wasu kwayəng bagi kayara juwi kən fiyang. Kə kəleta jiyu a jawung. Bagi kayira a gwaweti. Məni a jiyeng ka kuse bərki metəm bəlatitim a gai. Bagi kayira a tete. Kə titihi a gra ki nəng ka migəng. Bagi kayira təmbi nyam. Ka grang ka buwe kwai. Kwai be kwan a bwarən. Nigra, bəri wulai kə mən dəg yəm a təm a gwa nəb ka rə doyəng. Yəmtang ka kəlu bwi a dʊta Niyajiiyuwʊng kən nəgən. Məni bagi mən dəg yəm a təm na jəgga ki me ba chu, ba kausu məni me ba yəm. Jiwe gən dəg yəm nʊngeri. Dəg kwayəng gə yəm ba Niyajiiyuwum. Kwai ba yəra juwiyəm wa nyuiya ba nuiyəm. Məni Satan ka be dəmi yəm a furi a jiyu na gədang rə netang a furi kari bən jəge. Dəg kwayəm ba yəra wetəm wa nyuiya ba nuiyəm na yʊ rə bwiləmri yəm. Məni meri nite bən nəbən furi a ji bani. Məni bəngorang a be ki ka yarmən. Dəg kwayəm ba yara tətəm wa nyuiya ba nuiyəməm. Məni furi kiya jini ləmang kayo bi ka miga njim. Betan jiyu a bi be. Dəg kwayəm ba yara gwi nyam. Wa nyuiya ba nuiyəmmi na tawrə furi nyagʊwi na nəbən grati. Ka jaw kak ka nəngnga bete. Merni batun krang kamrar litin. Adiga sida sweten nyagui batiga ji namba neba chu kwetre nyinki digiyering. Jina kulu kulu bwiu bungulawe bo jina mra mra bwiu warigu bunung benatari. Tefengden nyinki tuniring berki wakarigi ki biyiktir mwam. Mini wumerigi ki gibani kemargo kekarigi biyemen. Ni misari ne mutun chitata mu kasiya tari bufo buchun. Ne miutun chitata miu kebenim bani ajium na nitunum. Buko Yesu kadiga buntulang. Tən ba məsa gwangim, kaso təngo təni yaw a kən kafarən kre. Məni ka jiya yoməng ka dadum. Nigra, Yesu, Imam ne buturo, Irma ta tayi gumun lobne, jigbin Nigra. Jigbin. Imina manyinim kale. Ka yaw yigira burda gadarinin wa fada kin ka Galilin. Yesu! Ila nigra niya jiwi. Wule mo fara miyu. Kancilan. Karin ni kunan. Dinda mun ma wune. Mom. Nigra kancilan. Karban tumuna kurang. Masi ndigi. Amura kolon. Da hangartin. Le! Kawawi! Si! Si! Kiwe birahi a jirmana ni hin. Kawawi! Kadig ya ngartan. Dimina gaiwe. Mwe ni jigatimi. Dubun! Dimina gaiwe. Dubun! Dimina gaiwe. Mun fangan a gumun giwi. Dui, nindikin. Kwabi ya kai. Nan suwe ji nga nini. Yesu tun ba musa gwangim. Kawu mun bi adiya basaida. Mene ne ba kura buyin kayim afunga gai. Riyuwun Bitrus kasuwego. Nigra. Tong na dia. Murtə kətəlai rə kuni rə doi, na ba nya jəni jauri rə gusəgri me guji a gwe. Njin tene jini jawri a jaw. Na kanu ni mwanta tufunfumi tunu relata tusu. Duk tanga kanga mui nigra ni ajiu ni dua gusuti. Wujige manatam kui. Dia menantang aku. Ne bangarge. Nabaso gamnune. Baga Yesu go mani Yohana weti yen nabi. Baga go mani Iliya. Baga go mun kwana mura nabi nyambi yoyin bichirem. Ngwa ko bur yumi. Mani jin. Tusetam nune. Mwe mani jigrani jiwi. Karitu sotu na guni. Ilani bano kunandeni na nkwila. Bendek hangu inju. Meni kwatebon miki bagun. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Kagwan jinu ba fungiga. Mafungan nigra. Mani rijigu masendena matin ya noi anabami. Nia tautan da tengan na jau kemiru bugi asitumba du tutani ajiwi. Karni fargo go fungi eki atamnu dudangan. Adebri yang yuarang unuko na fungi. Ufari yumbangimi babuna. Meni wabuna yumbangi mbrinimi banya. Finiti nyini ni banyai kina kurang gustu warigu nabuna yumbangam. Wani bujiri tamiu rumsarang kami yang. Ilani bani bujiri tanggu jia kau buya kalori anggu. Na kalori ate na wayani temri. Kena gani yang binyam. Bagi kagwe bacu dutu tani jiwi ki mini babetiro. From its heat. Yesu ka gwini Yohana, Yakubu, dan Bitrus abang na ruwa nyini. Ka ruwa nyini dusutangu ka wulga bwi a ci kwaw kilbare. Rukwang Musa tən Iliya ka jitine mura kalwriyu suga yimni kin. Bin ri fini ta ne jiwi. Bin buya a Urshalima. Diyarin Bitrus ka so tuna Yesu igo. Nigra. Ka nənga nyagu yənkənən kagung. Nan nənga kuŋe tə bwanbi. Din birani mwe. Bitrus asu yimən. Din birani Musa. Korin kamra hanjum. Na din birani Iliya. Tata kataw nəm misarim. Jirka jirewa jiya korin swergo. We yila miu samin sawiyu. Tuni hangu. Ni misari, tilai nanga guji burare bwe miyu, tilai tugai. Bwe miyu ngun kwan, kichila niba mu majing mu we bwira. Adaman be. Gin bi meri frim, ni bir dang tangam. Na le ni lang ni kakin. Ber bwe hi. Kan kwarar kakan jimbo jiya muna tana bune. Masaba mun ruwa tanga nyini. An kai Yohana masa tangra buran banga mun. Ruwa kin suemo. Tewani na jiu. Dinda mun ni yilgo. Dutu tamu abe. Umo ananga bui nyin kajing. Nibinji jawri yawunu koi. Ino bimin jini buirai. Kini ino tina bin ngab kining. Karbindi nina gwa bungorangi. Jigbina kangani buira. Tugul bin nagan. Tufau betinya. Tuburo fugang. Berkiu na guliki bayu. Wafawi banya. Bo buumtun fugang awa buroi. Ka kwana njintebe bane iliangu. So dia gulai. Na neteriga dia gul dongore. Njin bubuiram ketiyem yang keptene jini nyai betibi. Mbuləm rə tewa nyina jiyu ba ne weni duwi a bəchilarəm. Kən sʊgəmən kari tə kəmare ji bətə jawi, bo bəri bwi ji bətə mayu. Bərki yim ka lii jəni jauri, bwi ka lii dute. Tə jiga kəlete, me bə ware, me bə harre, me rə kaini na bənni. Anyang ka jarge. Tə libe kəlete rə fini ga. Wune anjini kaniri bwi, go gə yiktən ji a yim bangəm. Ki me bətə dəmən ji kətəli, bər wulai kətə da a yagiyəng. Tə jiga filən nyəng ka gra gərəng, me bə jure, me bə mire. Solomon a mura nyiya dangən a lambu dure nyira kwanan jiyu. Məni nigra bə maitən duta yir də bən tung korisi lai. Kətə nə bə ngatang to nyine ba dugumən. Njin bətə furi banyi. Yik bə mən yim tang kamung. Katini yim bə nyam nyira be sakilimi bətə sotin na kumanke to jire nan dəg buya wi bang ki baru gumən. Achimbui juta tiltang abe kunang kanyani babergi. Mbumni nkwaitun ginda wadin kwaner wun akwidangan na maitina wibang. Ki badu kwan amura bakitlambe atilna. Juta tani grai ajurgo tulai ninyengke. Guni kadi besa kilimi awo akuangu. Kagira ayiloriang klete kan akuilote ahakte. Yim biji suwera jiw. Wulai tin ngare tin bu kura chimrmi tijere tin nore rene bu buiram. Ne bu buil mangam ne bu fari yinang meni bu baram. Mbe be bir ne bu buil mangam na bukang meni bu buiram. Sobomun bo aji adute kaguju boga. Karutuni tate kulundu kitilen tewan jinu numbui lemri gendu te. Timi jina jinu tine cemur berbunenem. Tiyingna bini umeba kiai na tiyingna jinan jinu aji agumeba mambuiwi. Berki agai me kubu banya me dugote bajawi. Gujinan jinu kawi furnan jinu wagai. Mwenyi, kenje gina jini bwira yamu. Diga diga, kapangla, dia menatang abuniu, kapara, cucu. Ni gerate, ni ejiu. Jitu kuwa jinaro ngomura kunang ni gerane te ni masari. Ka kotu tun nukun ya seri bete bewi. Kibun kwaranin jin amuri be bete be ko griu wiyel goyu. Jin brijlaim. Una jinu meba kumin tindangu kin koraki ako griu na digrane tihi. Ku iwe nduka Ibrahim setana buwa jituku ajinarui. Mebun kwararge ako griuga. Ni misari, wʊlai bə nəngngai ki nya yəm ba kʊri kangəmi? Wʊlai bi mo nyagʊwi? Me ni nya a lii ni gra kən yəm sori, kari bən nəngnga talte, kari bən nəngnga jurang, kari bən bubuga jii n'chubi, negrate temu tə nemu. Kən so sori waiwe warigʊ a ji mən bweliyu. Ka ji kwan wʊ bən nəngngai. Mi jəni warigʊ da ne chəmər bərə bʊnənəm bən chii rə jəni a jii ki məni bən fʊngngi. Mən Miron jəni, mənən gəna. Ba chii rə bwair ni rə jəniyu a nya dəgiya dʊtəta Nigrai. Nən bwair ni rə jəniyu a dəgiya dʊtəta Niyajiiyuwi tə kərakəmi a dəgiya bwaka tiyəng. Nən nyəngki wʊnəng ba kwara. Jiwe me ba nəngnga bwi a niyʊ ba nəngnga bwi a gwa Nigrai. Wʊni ji ba be təb tən dʊtəta Nigrai. Dʊtəta Niyajiiyu me ba be nyəngkə bən chuwung. Me kwan ba sʊwe, jəga, n'gʊre, n'gwe. Bərki dʊtəta Nigrai wa mura jəni. Ji ka ba be wʊ bətə faʊ to tə chu kwan a mura kota yəla niyʊ, məni me bətə chu. Nyəngkə nyəlbatang a nyəlba gʊ kulo yəgiira gʊ, ba chii nyang rə yəla niyʊ a kongʊ. Məni rə jiigu ba no kʊnang a nəb a daam bə kʊm. Dəgtang a kang a ba chu jəni tə chuwi. Kəmə sʊgʊməne nəb təmrə mwam tən dʊbe go tə chu ji tə chuwi məna chube. Na tə ni ji tə niyu məna nibe. Wʊlai bə nən nəngngai? Wʊlai ji wang a suwei? Mən jəggatən mo nyəne? Yotən da Niyajiiyu rə furi kwan, rə yum ba mʊm, rə kumnita mʊ, na rə kəmarang ka mʊng. Yotən da nəb ba kʊlim nyəra nən mwe. N'sʊwe tib nəngnga nyang ki bən kwara. Wʊnəng gə ni a kʊliyu? Me bə barə kəram brere. Mənən Kaisar? Kagʊ ni a jire Yerusalema fiyera Yeriko. Kubə ka tɨng hangʊwʊng a yiromən jəni a baw dʊwa nyuiya bwiyati. Ka nəngnga bwi ni tungjina gwa Niyajiiyu a be gai a chuwung katura kəng. Ni nyang ni lawi a be gai na chu ni hiyəng. Katura kagi kəng ka diyəng. Məni niya Samariai wa tuwa jʊwi hiyu ka nya gai a chuwung furiyangu ka ri rə bumte. Ka kɨrtəni do ka kwitən nʊng rə hiya yəna biyu a dete ka buwatənəng. Bukka gwigra korong na digra muriyəng ka nəngnga tən tʊgarang. N'jir rə silang ka ne ni jəgari chəmər də gumtələn təsu ka sotən go jəgare nan kawebwi kən suwe bən mərən ji ləbti. A chutang kanjinəng wʊni ni gə ni a kuliyu wa niwu kuba təgi. Niwa nui kʊnang kangəngngi. Yəgi nəngnga nyang. Tə dʊ bətəbi a be gwa miyʊ kar tə dang rə hanjim, bərki dʊtəta Nigrai nən təgi. Yəmbə nyam kən sʊgʊmən, wʊna yəbbə dʊtəta Niyajiiyuwi nyəra bwe ki me rə jʊwi ba dəga muri. Wa yʊ bwewi a mura dunda miyən ka yʊwi. Bo wa yʊwiyu ka yʊwa təmi yei. Wa yarməna jəni warigu gra. Ha, wʊlai nəngnga bwiyu, wʊlai ji yigi bwiyu. Yesu wa Nazareti gu sure. Yesu. Yesu. Kichilan Daudai ni kunan kami. Walaji mun farma ngani ni. Mun fomo mu cutin bo. Cutum. Netan kafrin kadang kwara. Kaman cire. Kaman cire. Kaman cire tum. Yesu kajuwi igira Urushalima ne bi kanya hangu kan nga tunguli nung nung bun juwi jingri na masa bun ajiya dun taniya juwi. Binyam ni we wi we nyimi igra jigi. Ay, nigra, jagban, jagban. Wer nigra. Nung bunjui nya nigra. Nubkasu yuwe hangu nyirare nigra. Abuda Jerukon, buni mburumo zaka, kurachi muda duruni, kafaru go nagichu Yesu, kaguyer yang nagichu. Ure ni kurachi mri. Tuwe zaka, in kok in chia kaitamu. Kaitamiyu? Unu ba chia kaitangu. Zaka nga go ene tiyim Yesu. Masi, ban-daban, gulo, jina miwi, abu mai ragam. Karugu, funoiki, ban jautan, kaleta gwar. No mimi nyamoni ba jatu jumte jibe man ngabu. Kitang kabe kai tai te ku berkini wa kamura duka Ibrahim ila niu abego na gufo balem. Kausu ni gi Yerusalema jini nabi wa imam mulaji Yesu baribui ben ben akan kan nabi me Yahuda ninga tunur ben wongla kin sugo tun sugum ninga tusimbi nju mini ko bon biu bagun. Naki Yesu kayim go ben degna kankan nabi jini Ibrahim ka jab ka yigra Urushalima ka hangu atum naba musa gwangim go beru koro agwin nabkawuna tuna nigra suweru go Yesu nigra nidu brijina nangai. Ni misari milati maburan mamu amarasi. Kan sogaman naba marasi ki wete rubutiji baso yem. Rilamri aji rugrate aji pal. Yesu alawa Urushalima. A chuwun katiwi. Lungo ako mu kiyim juya bui limriu mini ndamin binchu. Kotiba be jiwu ne bakagam ba mu gumen kuliki akawargan akulotu warigu amura kuliwaiwe ba juwogin. Njin timbitibi mini meba duwer adura dagi anjini berki tiyembiji anjinu bimbenje gengri. Kitata kaita ni ju ayulon gun miro jiniwi ali guberne gratuit. Nu nukun nibi naru ngin ku jirkwan jirsu jirbandi jirgwar jirnu jirnukun jirnibi jirnaru jirngin furtusu a jirkwan furtusu a jirsu furtusu a jirkwan furtusu a jirgwar. Kirmula, kaita biyu bacci gwaro ani yiniyu, mini kiti diga yudo gwa kubi. Yigira baginami, sirige, sirige. Tigare naptorum, naptorum. Mini buri kadiga juguda na ba kunduru mutun da na ba ba funkurun tuwerugo Yesu nidu. Kaye mon mwam kasuwego hangu nidu. Nidu? Nidwa na ba irajinim talbe na kube kanin cimin guwanguwe kabe kanya kan tamangre. Kari yudu buran mangin bi tumami kotere kote napka hangu. Kumargo nidu. Masi mwegumunsu kiniwe badaktate adan chimbil mang makakki. Bintigagan. Banone yembe nyam. Jibinin chu Galilean gre. Rukote Yesu kasui magia ne mularum. Tin Farisite. Suwerugo kayim sori mini mebe fungre. Yesu ka kanda ne jun. Nan katal. Ka chuyu goro bunani kwiri chimudu gumtulun tusu. Ebi yiktin ga. Kusugumun. Igiyawe ka kwi mam alibu kargam. Birki bagi akuya murajini mam kargi. Mini igiyawe akwi warigu ajiya chitui. Sobaman. Kumni tenyene man kargi ke suwe jiniya yang uninga nintai kumni. Masi ninga ngulin ku. Tusiman wetanga hiye yonai kumni tenye jiwiga niye nega. Wulai bunin suwe. Ni suwe na niye jiwiki baso go bra wulai kini ne fri Yohana. Ku muni ni suwe no niki ne ni biba mungobun. Hanjim kanga gonni iwe yimi. Ni yembugu grati tangu jire wi. Mini rikini mebe sugaman gi. Kaguni ya kaukuwa inabiu kakuang. Kane nebi Jerusalem kadia bagitem alangeng. Dia senang ka inabi amang katembuirangwa agwa bijurum. Gona yəgəməne yəgi beta riti. Məni nəbə jurəm ka buktə bwirahi a ka a nebə guji. Ka kabi a təm gʊ bo, məni ka buktə wai bo a nebə juri a ka a di kani rə kʊn. Ka kabi a təm bwanbiyu ka hanjim a nuitən bwate ka nyənghe wa tariyəng. Kəni rə kwi a gul dur da gən go wʊllai mən nəngngari mən təm Eliya miyʊ. Kən yəm ba ne grate. Məni nəbə juru gʊ hi a chu yəli ka sʊga go bwewe n'yəla ni rə kuwi tənən juu na kʊ hi a chi kʊla nənnu. Yəgtən sʊbəmən nigra. Ka mowe wa tariyəng ka juwəng. Wʊllai jini rə kuwi ba nəngngatəna hanjimi? Ba be juwo nəm ki ka dəb ku hi a ne bagi dang. Wʊllai ji yəmbam bə jəggari? Wɛdə nəbə mura jini a kon, gəda yulo wɛda jingən. Wʊni ni a yara jiya wɛndandi ba kətəla bwi. Wʊ wɛr hən ba yartəna jiyu, ba jəgsa chi nyəra rə mim. Ni məsare kənən yəm jiwun sʊwe na məsaye nən nyagʊ. Me mən nəngnga swer rə yəmbə bwiram məni mwe. Məsatən ji nya niyajiiyu fari bərə niyʊ. Sʊbəmən bə jum Soriya nənu ka dang nən mər gomna Romawe chəmər da durən ga. Fʊng den nigra bə faʊ na ka mʊ. Nʊngngi chəmər də gumtələn. Kaka wunən tən dunda wunən. Kaisar! Tənden Kaisar! Jinan Kaisari! Jiwa niyajiyu, jiniya niyajiwi. Bə ŋatə mo nyəne. Buwang ka jini jawra yaman tangeng ungko mbam bangla tegeri. Keng Yesu atem Bitrus te Yohana go yigi yingna jini jawra yaman tangi. Kən faʊ kwani ma mən jaw jina yaman tangi ninjin ki mini no kunang. Kən sugumən me bən kabin jaw nin kin ki fu njigga dututa ne jiwi. Dik tanga mui nigra ne jiwa nanu nidu wa gusuti. Ngu ber betari tiyu. Te debwe na tutugo. Kun suguman meben kabi yuktino beta ina bi fuki rutane jiyu kabe. Dik tanga mui nigra ni ajiyu ni duwa gusuti. U ber mwanda fumfumen. Mbuya miye nigini. Tenengare na tekemani me. Chilewe yimbu tugorum bu fim, dugumba mim kui birinin jinim. Mini kwana muran jini wunin kaki na gwa jini jari wun gaba mi. Binyam ilani babuya nyinkini ya jiya fargan kunang awaini bana bini. Nun maga gul wunu kwan go kamari. Ni gra nan wune. Mebin dun. Wʊ kʊn ta jini a chi nyəra wʊ kətəle. Na wʊ gəra a chi nyəra bwira. Ŋunu wʊ gəra. Wa chi na jar jiniyu. Ŋgʊ wʊ tʊgori ga. Nyang ŋgʊ wa chichiyu. Mən kan jini nyəra ni wʊ tʊgori. Kətə chi nə me a bəngərəng kamiyəng. Nyəngkə teme a ni kumni go nəngnga dute. Nə nyang bən nəgən kumni tə kwani. Bətə jaʊtə no a mura dutəta miyʊ. Bətə nəngnga dute a jiya dugərta Israelai ko jitə suwi. Nyang me ni digari we. Siman, Siman, nui. Setan ka chəla rə kumni. Ka gulgən ga nagi yagəmən jin nyəra kə yagmən fəri gəra kwayəng. Məni kərwa nə nyini Siman bəri fəri ba yarmən. Na jin kawa bwiyu na bən tuga chitəta mu. Niya jiyu. Kən kura bwi nən dikina jarum. Nanən bwiyakin. Kən sənən Bitrus. Bən jaw buriya miyu kali tə bwadmbi ki məni kolang ba dulga. Jin təm gəna tə jir me rəsa ləbərte kətə buna guji ga. O me guji we. Ku ka rəsa kətəle ku kunta ka dəb. Wu mer dəm foy ami du burang kangəng na sta kwan. Kən sugəmən kən mula a yimbi yilgom kən ke hangu a mura ba yaram. Na ji mula miyu kari yebui. Chu. Tam foto tusungi ni gra. Kasitin. Nan be grama shigang ka jiga nyinki butu jigdu tanjiyo go Yesuin. Kedan ka digi a Judasi kwan amura ko jibu sum. Ka nyani be gram na ta taw Yesu. Yesu ka duwe Urushalima ka guya bang ruwa nyini. Ruwa nyini kari biti diga bungorang. Iskarioti kami Yesu cimudu kumtulun furtu bwanbi. Yesu kayim ji kalawe wubin jigini. Ajini bure nibi ka ruwa nyini. Temiu. Temiu ki kenga ki demen kunang ku kweweng kami. Men jing kemai. Me fautan kami aci kumang. Kiwe timri wa ne jiwa ayitun kumni ya hanguin. Kadang rigia kre wuta wuro nyira dugum. Ulama kitu dumeng. Tugun. Turwa nyini karibeti yara bunggerang. Yahuda? Mendek tila niyo kana nabi ning matanga. Nigra, nang kawro dam poga. Bete tau, kasi tinyang. Dia menatang abu ni. Tibet na mi dumpote na gumte minikuga. Nunu ko nan kaki na tariya kai ta ne ji ta taibe. Mini ndiye njinu abe. Jiwa kumni tun kumi bana dute. Ta tau. To nyagu. Kinna bi bar karangam adigi riga guglon nurarugo ni duwa Yahudawai. Dukkan utun gaske. Subumun, ulai ban ngabu. Bi ginjing benga, nigra, bi ginjing benga. Niwe, kati Yesu. Niwe, yimba hangu. Kinchu hangukin. Wiranyamu. Munine, mumun jigagui. Man kamura kwanan jiyu. Nani me. Me jugurwe niwe kakintin Yesu rkingir kigan niya Galiliu. Di mina gwe. Yimbe, yimi soye ma jiyu. Kin Yesu a wulga bui a jigan Bitrusin. Kin Bitrus a kuma yimbe Yesu a sotunum. Kola me ba dulga injabu buriya mi kaliti gwan bi mo yimi be. Yejiu, kusema nichikin nambuyakin mani kukan ni lima iman be mwe munyino tunateba bana najia nibimba mwe mwe wane ajogur nijiu mwe beterba hanjim beriodamu yimburum tineta free mwe kendur yum. Wuna ban suwe. Su yim yu werim. Wunin gaba kaba ban. Duwe. Duwe kin suwe. Tibe riga kakananan. Kui. Nibu gram ba funkurum kashiga ninga tungulunta Yesui. Subəmən, mənən Kristi ga. N'sʊgəmən ki me bə tə ni fəri. Məni nəngnga gəmən gulin ki me bə tə ngaimən. Məni kʊ yəgiira kage yəla niyu ba chiya kang kə nyang ka niya jiiwʊng. Nən muga yəla niya jiiwi? Nyəngkə n'sʊwe rəgəng. Wʊna ne kumni go suwe nyang? Kalle. Wari gə man nə magwe kə nən ni jiya suwe. Nən dirəga gon Pilatusi. O, dirəge. Kır. Kadini Yesu agwa gwamna Romawai wali bagi bwirani kadung juwa de tan bi gun kwan buro tanar yang yorang. Mani wulai tə fari a ne mori wewe. Nən tau ni we jula nə bananam. Ka gu fur na nabi agwa nab kura bwi wu mwami. Kunan kan yanan ka batana mo tun dute. Chube ji ba dakkan ju ni wewe a wani juwi a nan abaji bwira. Ka sotuna annab go karamar gwamna cim da durun ka dab gogin ni jigri ni dubo. Ni du manni duwa Yahudawa ga. Nyang nyin kun suweng. Asuwa Galili bera gwe. A Galili. Ni we ni a Galili uga. Ni nyanki du Hiridus anangatun dute. Melong mo ni a Urshalimai. Dirga Hiridusi. Wun suwer mo na mui mini wune. Nimbine bin samin ni masar bam mum. Mwam ka suwe go bin ngaji nemra tanga buniyu. Nangai min jemra tanga buniyu kwan. Ni gramiu. Kajula nab dag nabase. Suwerugo gan nidu. Ni we? Ni du? Gra tamu. Bau nyagu. Kau bergerak Pilatusi. Tembaga lutem. Niwe ananga be dia law buyati. Man baw na sambi nan jamana di. N'swer da mon jamə ni a jarəmi kwan nyəngka lawe wa ji wɛwəng. Jig bə məne? Barabas. O. Na tə dirə niwe. O tə nəbən Barabas. Nkwai hangu. Nkwai hangu. Mwe, mwe, təbau. Yan wulai Pilatus. Dan Yesu. Wulai nga kata bwilai rang. Tudu nange Kristi. Ananga biji bwira. Gukaji. Nubka jaw kan wa wurtul kumni suwerugo Yesu babuya. Kin Pilatus adugo inju Yesu nyinka hanjima fawrugin. Kin jig Barabas wumunan diga jarum biri jurangi. Kin nubugra baw Yahudawam anangatna Yesu nyinka fawrugin. Haba buk. Buk. Haba buk. Dimana kwe? Dimana angu? Buk. Haba buk. Buk. Haba buk. Dimana kwe? Mukan. Jura tari. Mwe, dimana tu? Musun makir. Gun. Gun. Mwe. Kunta mun mangune. Siman wasiri ni unigra. Wiye wakwe. Mwe abite. Mwe. Kute. Beninti. Buk. Buk. Tuangu. Sikatuyom. Sikat. Krimnajui. Buk. Habia buk. Habia buk. Kanan tiwi nigra, kanan tinde no, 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 nigra, no. Nyimba Yerusalem, kariti tire, titi birin jin na batibi. Jini benengabui jiriang cheptere, belum jiwa kose. Ni ajiu atogan. Benar ruani ini. Kui. Dia wa we, dia ulak. Ulak. Kumwe nindi. Diyon jauka dibna nindi. Ulak. Ngui. Kui. Kui ben nindi yon. Beku. Jab kak rege. Hinotin tai ayem biji ngari. Kaju bagi ajuk dudangun. Cik dudangun kemana Yesu ki? Cimene wa yuwarang. Nung banjiya menatang abuni kwan. Kun kwa Yesu a juguda kubu busuwun na riji nupturum a jiga kak jiti betu mam a suwi. Ti jiga dukke me dukuru kunun. Ngake nandi o karbi euro mun suyan wulai nan nga yu tigre. Aha. Wasi kaga nya tunu kunu dum nan kaga kammai. Kemai, mamana mai ta, kemai. Kemai. Eh, kenjau na kenyang. Bana nga ular ge, kuna kenjau. Kun mula ajita du dangani. Waiwe ni duwa Yahudawai. Jik dudamun kuma ni duwa Yahudawai ki. Me, man, manang kerestega. Jack, Dudamon, Nan, Nan. Emelemani ya juga. Nin yu du tutu kwani. Kən nəngnga na bə bwiran. Kəmani mən Yesʊ a ji be nyəra ni dʊwi. Kən sənən ku bənən chi kin na gwa gɨriyu awa ni a jiwi. Ku njugurda kon kum kamara tən warigu bungo tən a ji tə bwanbi. Kuntan kamura gu yilgo kete ne jiwun ka buraru jugur a ji bera təm. Tai! Amura kanamu! Menaban yimba mim. Ji nigra kuni ya chuji an ngabuyu ka negra ta niya jiw swerugo. Grat ta niya jiwi me jugurwe niwe ni nya. Yusufu Armatiyai ni nyawa kulunda funkuruni mere kanga muri kachilam Bilatus bogu sing ni Yesu na gedu yang guasu kimini ko ruwari nyini Yesu biriyu. Ina baman na fang buya ni gara na noi. Bantuga mani kada ko kun taka lawe. Kadiya kai aying na nungku ka kumurum ko griyu ka girmini nyingki sori riging rumori wulak ko rijigwi anjim ka be go suri asuri nung ka ko weng kanya kinying mun wer anyi sui meni adigi anyabu buyan Yesui. Ulema kitafari wuru yumi aba buturumu megwe. Ka gun tə kəma jiya suwe jitə ka Galiliyu bən nəbən bwe niyu a kəna nəbbə bwiram n'kwai ba gun ko bwanbiyu. Masi, kinying mu wer, kindigi, mini buyan Yesuwi, mewe. Wulai no, kan da buyan igrai. Nabusu kajirbu mine, nab tabram kilbare yirare ko kasubumun. Wulai ma kita fari ni riyumi, amura ba buturomu, binyam. Nganinin? Nganinin? Kinin cu hanjim, yigi tucu suhinin kun, ni granu nu kagun. Yesu ka jitina ne masarin busu ka kawai bwiri bwilimri. Ni gira ka gun binyam ka jirtine wan simani. Nindimin binin ji gan hangu. A juwi. A wula mon da funfumin kana yi min. Ka in wasu nufigu a yigi. Oh. Ci lemang. Berulai teluk tu free. Ula beri jugur afurna jinu. Jiga kanami utunani. Tucuto ni merbuimi. Mebrai betiyem. Berkebui mer namte tin kute nying kemangkargeng. Jini ye ngi sugumini jiwe nang kaki ni. Mauni ji mulami ji amuria soria Musa ri imba nepteng rom na zabura kashi binyam. Jiwe ngun mulai. Kwa Kristiano kunang. Na ko banmi kia gun. Na mura dundangan. Masati imba ne warigu amura dundamin. Soti na chila inotang ajini buirai ne jiu bayinoten. Tusuwa tang ayimbi nyama gwa Yerusalema. Kiti jirtari tusoti na nab. Benteng gumene wa ilgo na chini jin yang ketemi wa buang. Tiam a Yerusalema. Na wa ilgo ya riginukum ni aji. Nigra de gemengkang na togen. Kini kumnita jiu tentem warigu. Jadi temu satenan warigu. Te degrahi. Mura dunda ten tenda ini nadawa ilgain. Temu satena soji sukumini. Kini gini binyam bentogen igira jitang kapusiteng. Amin. Cire wure neb yurum kamula wango ni juba teme ni jigri ajing nebri jini buraim na dek hanjima ni goten ni ju. Yobiye Yesu ikanungo anyang geni jigri. Ni ajiuru kumitangu. Ka dəg Mariamu ka dəg fur ka buwe Yesu nə nyang ka nəngnga bwi. Niyajiiyu rə kumnitang-gʊ ka dəg Mariamu a dəg fur ka buwe Yesu. Nyəngkə mula gra wangəng, jəna mənatang ka kəgang buwongəng, gə nʊngtang ka niyajiiwʊ go bwewe ni jəgri wʊ Niyajiiyu a buu go yəla gʊwi. Jiwʊ nəb a chu Yesʊwi ka chu bwi na kumni ta Niyajiiyu, ka kwara rə nəb a yənotən jənii bwirai. Ka butən yəm a gʊ chiiri kʊrəkwang a dutəttang gʊ. Yɛsu ka tung nyuam ba gəm a no kʊnong a nyiya nəb warigʊwi. Ka kawe bwi rə yum, nʊngngerə go kumnitang-gʊ ka lii ta bwiyati. Yɛsu ni jəgri ka sʊwe go mən ka mənə kumni nəbbən yum ba miyəm na kumni tə bən dəbi bo. Bən nyam Yobiya Yɛsuwi nən nyang nyəngke nəb yurəm a mula go Yobiya ni jəgri ba chi rəgəng. Yesu bwanda Niyajiiyun. A Yɛsuwi n'gʊ Niyajiiyu a nʊngngai bwiyangʊ nəb a gʊsʊtəm. Rə jiigʊ Niyajiiyu ka nəngnga ni tə nyuiin a chi rə bwiləmri a kak ka Niyajiiyuwung. Məni a ne bə furi Niyajiiyu a too bə soriyangʊ. Nəb warigʊ ka nəngnga jənii bwirai. Jənii bwirai ka be rə bwiyate. Nəb ba nəngnga jənii bwiraiyəm me ba chiya gʊ Niyajiiyu kawi. Nyəra kə Niyajiiyu a nəbbən bəglar a bwiya a nyiya bwe Ibrahimi. Nyang Niyajiiyu ka təme Yesu a bwiya a nyiya dʊgʊr ta Adamuwi. A nəngnga nyang na ba ba bu kang na ne furi nigra ni Yesuwum ba be kak ka Niyajiiwung. Bəri nyang ba fʊng Yesuwum ba yamən a mwerang a chiitən Niyajiiyu kʊrəkwang. Buk kə Yesu a guna suwung, ka sotəna nəb a məsa go n'gim go nəb ba sʊ yəm a mura dunda miyən. Yigira lantə warigʊ tə Niyajiiyu a yunotən jənii bwiraiyəm a ba bu kang na kawe bwiya gwa giyəm. Yesu ka sʊwe bo go gəbə təme we Niyajiiyu na nʊng yəm bən nyam. Na ne kumni a fʊng jʊwi a Niyajiiyuwi. Ji nyi rə jənii bwirai a bu kang na sʊ fəngrə Yesuwi. Yesu ka sotən go, kən yino nən jənii bwirai a mu, kən kwara, bərki kən ni furi. Yesu wə ni jəgriyu ka bu nəb go fənggən. Nəb ba kəma tə chi nəb bə fəng Yesuwum. Ba sʊ murgatang a bwi kin. Nəngnga fini rə bwantə nyərite. Niyajiiyu, məni nyagʊwi, me mənən jənii bwirai. Kən ləbtə da, bərkin me n'to bə soriya mu, kən nəngnga jənii bwirai. Kən wʊnan, kən təme Yesu a bwiya nyiya miyʊ, na gun bo a bwiyate. Kən wʊnan, bərki kən yune mən jənii bwirai, na bo wumi mən jʊwi nən chi kwang kərəkwang. Kən wʊnan, nyəngkə no kʊnong ka mwetang bəri jənii bwirai nəngngai, mən fau mən dəb Yesu a chi ni jəgri na ni gra miyʊ. Kən chilan mo ni we Niyajiiwi, na fəngnə me, na nʊngngi jʊwi a mu, na ni kumni nan chi rə yobi nya wʊ ba ləmən bwiyu. Dʊ nəb a gani dandang ba gʊsʊtəm a werən. Amin. Yesu ka sʊwe a jiya nəb ba məsa gwan giyəm. Mata miyʊ ka nui jir da miyin. Kən yəm hanjim. Ka fəngire, nəbbən məsara gwan Yesuwum. Ka kurgare, ka məsarə bwantətang-gʊ a mura dundə yəlgon. Ka farə tə fəng yobiyang-gʊ. Sotə yəm ba gəm a bagi. Ka dʊ jəni Yesu a sʊwe a furnan jiyu. Niyajiiyu ka ni kumni ta jiyu tən təm warigʊ. Kə nəbən furi a ji. Mən ka nən jin jʊtə kwang yəgiira jitang ka gʊsətəng.